Tikufuna tikulandireni ku presentation yathu imene tikufuna tione umwana wa Yesu Khristu ndi umulungu wake, kapena tikuti divine sonship. Muli ndi ine Brother Daniel. Ndipemphati mwakutana khale omvera, ndipemphanso kuti mukhale mukupemphera pamene tikuona zimene Sister White analemba pokhuza nkhaniyi. Anthu ambiri amanena atino Ellen White amakhulupirira atino amakhulupirira za utatu wa Mulungu ndipo Yesu Khristu sanabadwe kwa Mulungu. Ndiye tifuna tione kuti no Ellen White anakambako chani pa nkhanizi. Ndiye tikuona Mulungu wa Yesu Khristu ndi umwana wake, nkhani yofunikira kwambiri imene yausa mapiri pachigwa. Ndiye tingafuna tione pang'ono Adventist World, kodi ma Adventists amakhulupirira chani? So iyi ndi page ya Adventist World amene akunena kuti Yesu Khristu ali ndi umulungu, iye akukhala kuchokera nthawi zamuyaya. Ndakupereka vesi imene Yohane 5 8 verse 58, ndakuti iye analibe chiyambi. Mwanjira ina, ma Adventist amakhulupirira lero kuti Yesu Khristu sanabadwe. Mwanjira ina, Yesu Khristu alibe chiyambi chakubadwa, zimene zili ndithu zolembera za ma Adventist. Koma tifuna tione kuti no tikatengera ndi zolembera za Ellen White, akukhulupirira kuti chani? Ndiye tikutenga buku limene Selected Messages, Volume 1, page 247, paragraph 4, pamene akunena kuti Ambuye athu Yesu Khristu ndithu ndi mwana wa Mulungu wa umulungu, kapena kuti ali ndi umulungu mu mwana wake kwa Mulungu. Ndipo akunena tino anakhala ku nthawi za nthawi monga ngati munthu wapadera koma pamodzi ndi Atate, ndipo iye anali ndithu ulemerero wopitirira wakumwamba, ndipo iye anali ndithu wotsogolera anzeru akumwamba, ndipo angelo amachitira ulemu, ndipo izi zinali ndithu ufulu wake, ndipo ichi sichinali cholanda Mulungu. Ndipo akupitiriza pamenepo natino Ambuye Mulungu anali nane. Ndi akupitiriza kufotokozera pamene akupanga quote Miyambo 8 verse 22 mpaka 27, akunena kuti Mulungu anali nane poyamba njira yake asanalenge zake zakale, anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanalengedwe. 24 Pamene panalibe zozama ndinabadwa ine, pamene panalibe akasupe odzala m'madzi, mapiri asanakhazikike, zitunda zisanapangidwe ndinabadwa, asanalenge dziko ndi thengo, ngakhale chiyambi cha fumbi la dziko. 27 Pamene anakhazikika malengalenga ndinalipompo, pamene analemba pa zozama kwetekwete. Mwa njira ina, Ellen White agwiritsa ntchito Miyambo 8 verse 22 mpaka 27 kufotokozera za Yesu Khristu. Akunati Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu mwa umulungu. Mwa njira ina, Yesu ndi divine son, ndi mwana wa Mulungu wa Mulungu, okay? Mwa njira ina, Yesu ali ndi umulungu. So Miyambo 8 Ellen White akugwiritsa ntchito kuti ikukamba za Yesu Khristu ndithu. Ndiye tikaona pamenepopo ikutiuza ife Miyambo 8 kuti no Yesu Khristu zinthu zonse zisanalengedwe kulibeko iye anatani? Anabadwa. Mwa njira ina, Miyambo 8 ikuthawa kuti longosola ife tino Yesu Khristu ndi wosiyana ndi cholengedwa, Yesu Khristu ndi mlengi, Yesu Khristu ali ndi umulungu chifukwa tino bambo ake ndiye Mulungu. So ichi ndi chinthu cha mtengo wapatali chimene Mulungu akufuna atiwululire ifeyo. So Ellen White sakukana kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Tiye tipitirizeni. Tikaona amenepa mu Patriarchs and the Prophets, page 34, paragraph 1, anena kuti Yesu mawuwo ndiye wobadwa yekha wa Mulungu, ndipo anali limodzi ndi Atate wamuyaya, mmodzi muchikhalidwe, mmodzi mu nature, mmodzi mu cholinga, yekhayo amene adakatha kulowa m'mauphungu onse ndi muzochita za Mulungu. Dzina lake lidzatchedwa Wodabwitsa, Wauphungu, Mulungu Wamphamvu, Tate Wosatha, Kalonga Wamtendere. Ndakupitiriza kuonesera kunena kuti matulukidwe ake. Matukiko ake ndiwo akale lomwe, kuyambira nthawi za nthawi. So kukamba za Yesu Khristu, Ellen White akuonesa kuti Yesu Khristu ndi wobadwa yekha wa Mulungu, ndi yekhayo, palibenso wina, ndi yekhayo amene angalowe ndithu mu mauphungu andani? A Mulungu. So ichi chili chinthu chimene anthu ambiri safuna kuchimvesa, chifukwa tino tikaona apapa pa Mika 5 verse 2, palibe mwayi woti munthu ayikepo utatu wa Mulungu. Zonsezo zimasowekera kuti no kafotokozera akatenga kutiko. Tiye tionene pamenepa, tipitiriza. Signs of the Times pokamba mu August 29 chaka cha 1900, paragraph 15, aona kuti no kuzera mwa Solomo Yesu ananena, ndi akupitiriza kukamba za Miyambo 8 verse 22 mpaka 25. Ndiye tinawerenga kale zimenezo. Ndi anati no pokamba za mapezedwe ake, Yesu akutibweretsa ife ndi malingaliro athu matsiku amene sitingathe kuwawerengera. Mwanjira ina, Ellen White pamene pa mu Signs of the Times akufotokozanso za Miyambo 8 verse 22, 25 kumpha kufika 29 mpaka 30, kufotokozera ndithu zotino Yesu Khristu ndi amene akuyankhula pamene papa. Ndakamba zotino mapezerere ake a Yesu Khristuwo akutibweretsa ife malingaliro athu ku matsiku amene sitingathe kuwatani? Kuwawerenga. Pokamba za masiku amene wa Yohane anangonena tuno pachiyambi, chiyambi chake chiti? Nthawi za nthawi. Koma ndimangofuna kungowerenga vesi imodzi imene pamene papa tikawerenga mawu amene wamchichewa akukamba za pa verse 22: Mulungu anali nane poyamba njira yake, asanalenge zake zakale, anandiyimika chikhalire chiyambire dziko lisanawerenge. Ndiye ndifuna ndiwerenge zomwezo, mano ndifuna ndiwerenge mchizungu kuti mfundo ina iveke. Verse 22 in English akuti, "The Lord possessed me in the beginning of his way, before his works of old." 23, "I was set up from everlasting, from the beginning, or ever the earth was." Now agwiritsa ntchito mawu awiri, akuti "I was set up from everlasting", ndi agwiritsa ntchito mawu ena akuti no "from the beginning". Mwanjira ina wakamba za Yesu Khristu kuti no makhazikitsidwe ake, matukidwe ake anali pachiyambi. Chiyambi chake chiti? Nthawi zamuyaya. So ndi nthawi yakuti no monga kamba Ellen ati ndi nthawi yakale kwambiri yonati no ife sitingathe kuyiwerengesera, ni nthawi zamuyaya. Koma mu nthawi zamuyayayo mwana wa Mulungu ndithu anabadwa. So tikamakamba kuti Yesu Khristu is eternal, ndi wa eternal di ndithu, ndi wamuyaya, chifukwa anabadwa mu nthawi zamuyaya ndipo ali ndi chiyambi chifukwa anabadwa kuchoka mwa Mulungu. Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu wobadwa ku nthawi zamuyaya, ndi zimene tayita kukamba apapa. Tikapitiriza pamenepa, tikuonanso quote ina, Patriarchs and the Prophets, page 34, paragraph 1, aona kuti no inde matukulidwe ake ndi akale a nthawi zamuyaya, ndipo mwana wa Mulungu anena pokamba za iye yekha, ndi akufotokozabe Miyambo 8 verse 22 mpaka 30, nawerenga kale. So mwanjira ina ma zolembera za Ellen White zambiri zikupitiriza kupanga quote Miyambo 8 verse 22 mpaka na 30, kukamba zoti nonso kukamba za ndani? Za Yesu Khristu, zokamba za matulukidwe a Yesu Khristu kuti ndi nthawi zamuyaya. Mwanjira ina Ellen White akugwirizana ndi mfundo ya m'Baibulo yonati Yesu Khristu anabadwa mu nthawi zamuyaya. Tiye tipitirize nenepa mu Letter 36A imene inatulusidwa mu 1890, page 11, akukamba kunena kuti chikondi cha Mulungu pa dziko lapansi chinaonekera chifukwa Mulungu anatumiza mwana wake. Okay, tiwerengeso. Chikondi cha Mulungu ku dziko sichinaoneke chifukwa Mulungu anatumiza mwana wake, koma chifukwa chonawo tino Mulungu anakonda dziko, kenako anatumiza mwana wake mu dzikolo, ndipo umulungu unavala umunthu kuti akakhudze umunthu, ndipo pa nthawi yomweyo umulungu unagwirisisa chamuyayacho. Ngakhale tchimo linabweresa kulekana kwaukulu pakati pa munthu ndi Mulungu, umulungu unagwirisa ntchito plan yoti ikakonze ndithu kulekana kumeneko, ndipo Mulungu anagwiritsa ntchito chani? Anagwiritsa ntchito mbali ya iye mwini. Mwanjira ina, Mulungu anagwiritsa ntchito a part of himself. So potumiza Yesu Khristu, akuti Mulungu akugwiritsa ntchito mbali ya iye yekha. Vesi imeneyi kapena quotation imene ndingayivese bwanji? Tikamona Adamu ndi Hava, Hava anabadwa kuchoka mwa ndani? Mwa Adamu. Ndipo Adamu pomona Hava kuti ndi nthiti yanga, akuona kuti ndi fupa la mafupa anga. Mwanjira ina, Adamu akamaona Hava, amaona kuti no, Hava ni mbali ya iye mwini. Mwanjira ina, chifukwa tino Yesu anachoka ndi kubadwa kuchoka mwa Mulungu, Mulungu potuma mwana ake akugwiritsa ntchito mbali ya iye mwini. So iyi ndi quote imene imakhala yamphamvu kwambiri kuonesa tino ndithu Yesu anabadwa kuchoka mwa Mulungu. Ndi apa Yohane 1:18 tikawerenga, akuti wobadwa yekhayo amene ali mchifuwa cha Atate. Tikaonanso pamenepa Review and Herald imene inalembedwa July 9 mchaka cha 1895, paragraph 13, wakamba zinena kuti Atate wamuyayo amene sasinthika anapereka mwana wobadwa yekha wong'ambidwa kuchoka mu chifuwa chake, iye amene anapangidwa mu chifanizo cha umunthu wake, anatumizidwa pa dziko lapansi kuti akaonesere chikondi cha Mulungu pa anthu. Mwanjira ina, akukamba za Yesu Khristu kuti anang'ambidwa pa chifuwa cha Atate mwa chifaniziro cha umunthu wake. Mwanjira ina, Adamu anakhala ndi mwana wake natural Set pa Genesis 5, anabadwa mchifanizo chake. So Yesu Khristu ndithu ali mu chifanizo cha umulungu. Yesu Khristu ndithu otheratu mwana adi weniweni wa Mulungu, ndiye yekhayo amene angaonesere chikondi cha Mulungu, chifukwa iyeyo ali ndi umulungu wa Atate wake mwa iye. So izi zingophera mang'ombe kuoneserabe tikunawa tino ndithu Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Now timafuna tikambe za anthu awiri. Pali ma Trinitarians amene amakhulupirira Utatu wa Mulungu, amene amanati Yesu Khristu alibe chiyambi. Ndiye kuli ifeyo amene timatchedwa tino ma Trinitarians. Koma non-Trinitarian si title imene tinasankha, ndi title imene anthu amati paka nayo kuti ifeyo ndi ma non-Trinitarians. Mwa ife ndife one true God. Mwachifukwa amati nani ndife ma non-Trinitarians, tigwiritsa ntchito imweyo, ngakhale non-Trinitarians imangofotokoza kuti no, mukukana Trinity, koma simafotokoza chimene ife timakhulupirira. Nkona timasankha one true God. Komabe ngakhale zili tero, tiye tioneni. So amanena ndife ma non-Trinitarian. So ife timakhulupirira kuti Yesu Khristu anabadwa ndi kutuluka kuchoka mwa ndani? Mwa Atate. Now ma Trinitarians amanati Yesu alibe chiyambi. Mwa njira ina, tiona tono tikamaona chiphunzitso cha Trinity, kulibe kwa Atate, kulibe Atate enieni, ndi zongopasana basi, ndi sewero chabe. Pamene ife tikunati Yesu Khristu anali ndi chiyambi, chifukwa anabadwa kuchoka mwa Mulungu ndipo ali ndi chibadwire cha umulungu, ali ndi umulungu. Mwa njira ina, ma Trinitarians, kwa iwo kuti Yesu Khristu akhalenso ndi umulungu, afunika ndiyo tino iyeyo ndi Atate akhale ndi nthawi zonse anali pamodzi. Koma ife tinati iyayi, ngakhale zili tero iwo akuzikhulupirira ife tikukhulupirira kuti Yesu Khristu anachita kubadwa mwa Mulungu, ali ndi umulungu. Pachifukwa chimenecho iyeyo ndithu ndi Mulungu. So awa ndi magulu awiri amene akukhulupirira kuti onse Yesu ali ndi umulungu, komano kuti no, Yesu akukhala ndi umulungu chifukwa chani, zikusiyana. Koma onse akugwiradi chotheratu kuti Yesu Khristu ali ndi chani? Ndi umulungu. Ndiye timafuna tione mmene mu Signs of the Times, May 30 mu chaka cha 1895, paragraph 3, pamene anati no, Mulungu anakonda dziko lapansi ndipo anapereka mwana wobadwa yekha, osati mwana chifukwa cha chilengedwe kuti analengedwa ngati mmene anali angelo, kapena manga mwana olandira ochita kupangidwa adopted monga ngati mmene alili wochimwa, koma mwana obadwa amene ali mchifanizo cha Atate ndi umunthu wa Atate. Mwa njira ina, apapa anthu a Trinity amabweretsa chiphunzitso chenati no, Yesu ndi Atate anagwirizana, wina akhala Atate, wina akhala Mwana, wina akhala basi Mulungu Mzimu. Pano akuluakulu, izizi ndiyoti ndi adoptionism, kuti no, Yesu anangopanga adopt kapena anangolandira kuti iye akhala mwana. Mukuona menepe kuona zimene Bible kapena Ellen White sakugwirizana nazo. Zimene Ellen White anaonera kuti Yesu Khristu ndi mwana wobadwa, osati adopted iyayi, kapena osati olengedwa ngati mmene amafotokozera anthu amboni ayi. Solengedwa ngati mmene amafotokozera amboni, siwongopangidwa adopted, ungotenga title ngati amafunsana ma Trinitarians, koma ndi otani? Ati ndi obadwa, anabadwa ndithu mu chifanizo cha Atate. So monga ngati munthu amakhala ndi mwana, mwanayo kukhalanso munthu, Atate sali ndi mwana, mwanayo kukhalanso ndi munthu. So icho nchinthu chokondweresa chokoma chimene Mulungu akufotokozera. Ndi mu letter 36A mu chaka cha 1890, page 11, akufotokoza amene pona tuno Mulungu, tinaona kale una tuno pamene patuno, kodi anagwiritsa ntchito chani? Anagwiritsa ntchito mbali ya iye mwini. So tikuona tizikugwirizana kuno, ngati Yesu Khristu analili mwana wobadwa wa Mulungu, ndotino pamene akutumiza Yesu Khristu agwiritsa ntchito material amene ali wochokera kwa iye, amene ali Yesu Khristu mwana wake. Tiye ndipitirizeni. Ndiye tikamaona kwa mkulu amene amati Angel Manuel Rodriguez, amene anali mtsogoleri wa Biblical Research Institute mu July 2006, mwanjira mwina atangofotokoza pang'ono, tikamakamba za Biblical Research Institute ndi azitsogoleri a Seventh Day, pakakhale pali mfundo ina imene ikuwavutisa anthu a Seventh Day, amapita kumeneko ndi amakafufuza mu Baibulo ndikuona ndithu kuzukuta bwinobwino kuti napereke yankho. Ndiye kupereka yankho zokhuzana ndi Yesu Khristu, a Biblical Research Institute a Seventh Day akunena kuti monogenes, imene ilili ndithu mawu a Chigreek ofotokozera zakubadwa, atha kufotokozera ndithu uniqueness. Unique ndiyo tino chinthu cha special, padera, eh? Ati monogenes amene atha kufotokoza kuti no Yesu Khristu ndi wapadera wa Mulungu, senza tino ndi njira yokhayo imene Mulungu wagwiritsa ntchito kuti azivumbulutse yekha modabwitsa mwapadera. Ngati tingalandire kuti no wobadwa mwana yekhayo, ndikuti tikufotokoza kuti no Yesu Khristu ndi wovumbulutsa wa Atate wapadera, ndipo tikufotokoza tino monogenes amene imene kuthandiza kuti wobadwa yekhayo, titha kufotokoza no kuti no Yesu Khristu ndi njira yokhayo yapadera yokhuza chipulumutso. Mwanjira anthu akukana kuti no Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, akufotokoza tino monogenes imene imathandiza wobadwa yekhayo mu Greek kuti zikungoyimira tino wapadera. Mwene tikawerenga Baibulo lathu Achichewa, Yohane 3:16 kufotokoza clear kuti akuti no Mulungu anakonda dziko lapansi kotero anatumiza mwana yekha wobadwa yekhayo. Mwanjira kuti no mwana wobadwa yekha, amati wobadwa yekhayo, ndiye tizikuyimira tino wapadera chabe, sizikutanthauza Baibulo silikunama menepopo. So ichi nchimene anthu a Seventh Day mpaka lero amakana kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, amanena ndi Mulungu mwana. So tikuona amenepa akuti tikamakamba za obadwa yekhayo, tikufotokoza ndithu uniqueness, kapena kuti no Yesu Khristu ndiwo angotenga njira yapadera yokuti no iyeyo akukhala mwana wa Mulungu pamene akubadwa pa dziko lapansi, ndipo palibenso wina monga ngati iye. Izi akukambanso ndi ma Seventh Day Adventist. So tiye tionene pamene pa Great Controversy, page 598, paragraph Ellen White kufotokoza kuti yani zoonadi zimene zavumbulutsidwa mosavutikira mu Baibulo zakhala ndithu muchikayiko komanso mu mdima ndi anthu ophunzira, iwo amene amanama kuti ali ndi chidziwitso cha padera, amaphunzitsana tino mawu a Mulungu ali ndithu ndi kamvekesedwe kenakake kachilendo, kachinsinsi, ndipo ali ndi kamvekesedwe ka uzimu, ndipo malemba amene agwiritsidwa ntchito sangamveke yayi. Anthu amenewa ndiwo aziphunzitsi abodza. Mwanjira ina tikawerenga Baibulo ili clear kuti no Yesu ndi mwana wa Mulungu, koma akawerenga pamene papa amafuna ayitembenuze ndikumusandutsa Mulungu mwana ndikumakana zimenezi. Ndipo ati amenewa ndi aziphunzitsi achani? Onyenga, aziphunzitsi abodza amene amanena no Baibulo amene lili ikamanena no chinthu chili clear bwinobwino, palibenso kuzimba isaona kulikonse, amanati aya sizikuthandiza izi, amanati no kamvekesedwe kake nkauzimu koposa amene Baibulo kunenera. Amenewa ndi aziphunzitsi abodza. Pale ino ati anakamba kale Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu wobadwa, osati wopangidwa adopted kapena wolengedwa ayi, koma kuti ndi mwana wobadwa yekha wa Mulungu. Mateyu 3:17, Atate ananena kuti uyu ndi mwana wanga wokondedwa, mwa iye ndikondwera. Mwa njira ina Atate ananena ndithu kuchokera kumwamba. Kodi zimene zamanama? Kodi di Yesu anali ndi mwana wa Mulungu? Tiye tionene pamenepa Selected Messages, page 275, volume 1, volume 1, Selected Messages, page 275, paragraph 1, anena kuti ndipo Satana anaziyamikira yekha kuti no ngati adakakwanisa kumpangisa Yesu Khristu akayikire mawu amene anayankhulira pa ubatizo wake. Iye adakhala tino amupangise iye kuti alowe m'mayesero ndi kumpangisa tino akazifunse yekha za umwana wake ndipo akakayikire choonadi chimene chinayankhulidwa ndi atate ake. Iyeyo Satana adakakhala ndi kugonjetsa kwapadera. Mwanjira ina, tikamaona Satana ameneyo akuti amakondwerera kwambiri kuti no amugonjetsa ndani? Yesu Khristu. Amaona kuti akulu amene ndimugonjetsa mosavuta pamene nditampangisa iye akayikire umwana wake. Mwanjira ina, chimene anayankhula Mulungu pa ubatizo wake kuti, "Ndi mwana wanga, mwa iye ndikondwera," chimene chinali choonadi, chimene ndiye chinali chenicheni choonadi chochokera kwa Atate. Koma Satana amabweretsa chikayiko. Satana amabweretsa ndithu mafunso amene amasusana ndi zonse zimene Mulungu atani? Wavumbulutsa za iye mwini. So ichi ndithu ndikone Satana adabwera kwa Yesu, amamuza, "Kodi ngati uli mwana wa Mulungu, ngati uli mwana wa Mulungu, pano mathendera zadyani?" Iyayi, Yesu si mwana wa Mulungu. So izi nzomvetsa chisoni kuti mathendera ndi Satana akukayikira ndithu umwana wa Yesu Khristu. Pamenepa MS 86, chaka cha 1910, August 21, paragraph 30, akuti chani? Lucifer amalimbana. Iye anali ndi ulemerero m'mabwalo akumwamba, koma amalimbana malo a Yesu Khristu amene ali nawo pafupifupi ndi Mulungu. Kenako amafuna akhale Mulungu ndipo sanakwanisa kuchita ichi, fa Yesu anali mwana wobadwa yekha wa Mulungu, ndipo Lucifer, ngelo wa ulemereroyo, anayambisa nkhondo pa nkhaniyi kufikira anafunika aponyedwe pasi pa dziko. Mwanjira ina, ene unena kutiuza ife kuti no, kodi ncheni chinampangisa Lucifer agwe kumwamba chinayi chani? Apa akuchita kuti masulira, kutiululira mwathunthu kuti ato nkhani yayikulu inayonayo kuti no, Lucifer amafuna kuti azitani? Azipembezedwa. Amafuna malo amene anali amapezeka ndi Yesu Khristu, koma kenaka amafuna asakhale ngati Mulungu. Amana zati akulu inu sotani sobada. Mwanjira ina, tikamaona za Yesu Khristu, Yesu Khristu amapembedzedwa ngati Atate. Chifukwa chani? Chifukwa iye ndi wobada, ali ndi umulungu. Mwanjira ina, chifukwa ali ndi umulungu, atha kupembedzedwa, palibe vuto lina lililonse. Koma Lucifer si wobadwa wa Mulungu. Ndiye Lucifer anayamba mkangano pa nkhani. Tikamakamba za Antichrist, tikamakamba za masiku aja amene ati amdima, chifukwa chani Akhristu ambiri anaphedwa mpaka nafika no maufumu atatu anazidwira ndi kanyanga kang'onoko? Chifukwa cha nkhani yomweyi. Ndichifukwa chani Arius anathawa kupulumutsa moyo wake? Chifukwa cha nkhani yomweyi. So ndifukwa chani lero tikudedwa ife anthu awanthugo? Chifukwa cha nkhani yomweyi imene inayamba kumwamba, yosusana, yonyoza kuti Yesu Khristu si mwana wa ndani? Wa Mulungu. So Lucifer pokangana anayamba kususana kuti Yesu Khristu si mwana wa Mulungu. Chifukwa chani? Pamene Yesu Khristu amabadwa kuchoka mwa Mulungu, angelo kunalibeko. Ukuona pamenepe? Iwo anachita olengedwa ndi nani? Ndi Lucifer. So Lucifer amasusa kuti no, iyayi, uyuyu si mwana wobadwa kuchoka mwa ndani? Mwa Mulungu. Mulungu angokondera ndani? Yesu Khristu. So ichi nchomvetsa chisoni chimene chinayambika kuti kumwamba. Njete tionene pamenepa Mulungu akuti chani pamene Lucifer ayambisa nkhondo imeneyi ya Yesu Khristu kuti si mwana wa Mulungu. Tiye tionene pamenepa Patriarchs and Prophets, page 36. Aonera tuno mfumu yakumwamba inayitanisa anthu onse okhala kumwamba pamaso pake, kuti pamaso pawo akamvekese ndithu udindo weniweni wa Yesu Khristu ndikuonesa ubale umene ulipo pakati pa iye ndi zolengedwa. Mwana wa Mulungu amakhala pamodzi ndi pa mpando wa Atate wolamulira, ndipo ulamuliro wa iye amene ali wamuyaya, amene akhala ndi moyo mwa yekha, umazungulira onse awiri. Pa mpando pamenepa wachifumu wa Mulungu panabwera angelo, ndipo panabwera ndithu zikwi zosawerengeka, Chivumbulutso 5:11. Angelo okwezeka pamwamba monga ngati otumikira amene anakhala ndithu akusangalala mukuwala kumene kumagwera payo kuchokera ku Mulungu. Pamaso pa onsewa Mulungu anamvekesa kuti palibe koma Yesu Khristu yekha amene ali mwana wobadwa wa Mulungu atha kulowa mu zichitochito zake, ndipo kwa iye yekha kwachitika kuti no, Mulungu apereka kuti akachite zamphamvu za uphungu wake. Mwana wa Mulungu yekha ndi amene Mulungu anagwiritsa ntchito kulenga zonse zakumwamba, ndipo kwa iye monga kwa Mulungu ulemu wa iwo ndi kuzipereka wayiko kufunikira kuchitike. Khristu amafunikabe aonesere mphamvu yake ya Mulungu mukulenga dziko lapansi ndi iwo okhalamo. Mwanjira ina, chifukwa chatino Lucifer anabwera kuzakangana ndi kususa za Mulungu wa Yesu Khristu, Atate akuchita chani? Atate akuyitana onse olengedwa, akuyitana angelo onse ndikuwapasa pa meeting mfundo zonena kuti Yesu Khristu yekha ndi mwana wobadwa wa Mulungu. Yesu yekha ndi yekhayo, palibenso wachitatu, ndi yekhayo amene angalowe ma council zake. Chifukwa chani? Chifukwa kuti Lucifer anasusana ndi kuyamba kuzimbayisa kunena kuti iyayi, Yesu Khristu si mwana weniweni, ali ngati ifeyo, koma Mulungu ankukondera. Chifukwa ena Lucifer akuyisira kunja, ndipo chifukwa cha ichi Lucifer anakangana kwambiri ndi kususa za umwana wa Yesu Khristu. Koma Atate ndithu anabweranso kachiwiri kuzafotokozera kwa angelo chionadi cha nkhaniyi. Ndiyete tione pamenepa letter, kalata 42 imene inalembedwa 1910, page 3, akuti chani? Angelo anaponyera ndi kuchosera kumwamba chifukwa sanafune kugwira ntchito ndi Mulungu. Iwo anagwa m'malo awo apamwamba chifukwa anafuna kuti azikweze okha, ndipo anayamba kuzikweza okha, ndipo anayiwala kuti natino kukoma kwa maonekedwe awo ndi khalidwe lawo zinachokera kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Fundoyi angelo anafuna kubisa kuti Yesu Khristu ndi mwana wobadwa wa Mulungu, ndipo anafuna kuti anafika pone atino sakufunikanso azimfunsanso Yesu pamene akuchita zawo. Mwanjira ina tikuona pona atino ubwino wawo wa angelo amene wamachokera kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Iye ndi amene analenga, koma anafika kutino anayamba ndi Satana kususa ndi kubisa, kufuna kubisa kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, ndipo chifukwa chimene angelo anachita kuti kumwamba. Fundo imeneyi tifunika timvese mwapaderadera. Tiye tionene mu Bible, Aroma chapter 1 verse 20. Tikamakamba za Mulungu, pali mavesi atatu okha amene amagwiritsa ntchito mawu kuti Godhead. Kwa anthu ena ukamutchula Godhead, nthawi yomweyo mutu mwa mwabwera Trinity, komano ya Godhead si Trinity, Godhead ndi Mulungu chabe. Tiye tione pamenepa Roma 1 verse 20, akuti pakuti chilengedwere dziko lonse lapansi zaoneka bwino zosaoneka zake, ndizo mphamvu yake yosatha ndi umulungu wake, popeza zazindikirika ndi zinthu zolengedwa, kuti iwo adzakhala opanda mawu akuwiringula. Ndiye tikamaona pamenepa akamba zino zonse zolengedwa zikuoneza mphamvu yake ya umulungu. So tikamakamba zoti pala anthu ena amene uthenga wabwino sanaumve koma amene ati Mulungu kulibe, amakhala ndithu akukana kuti cholengedwachi chili ndi chiyambi chake. Foni kuyitola pa munda, uzati foni imeneyi ndi ya munthu wina wake, koma ngati munthu sankapezeke sitimakana, timadziwa kuti munthu alipo, anthu ena amene anayipanga chani foniyo. Tikamaona zinthu zonse zimene zili pa dziko lapansi, timazindikira ndi kuvomereza nano ali pamene anazikonza zinthuzi. So akukamba za mphamvu ya Mulungu. Tiye tione pamenepa Machitidwe Atumwi 17 verse 29, akuti chani? Popeza tsono tili mbadwa za Mulungu, sitiyenera kulingalira kuti umulungu ndi wofanana ndi golide kapena siliva kapena mwala, wolocha ndi luso ndi zolingalira za anthu. Mwanjira ina umulungu ndi wapaderadera, sufunika ufananizire ndi zinthu zonsezi. Then mafuna afike pa 1 Akolose 1 verse 19, akuti pakuti unamkomera Atate kuti mwa iye chidzalo chonse chikhale. Okay, chimene chinamkomera Atate ndi chanu kuti chidzalo chonse chikhale mwa iye chinayi chanu? Akolose 2 verse 9, pakuti mwa iye chikhalira chidzalo cha umulungu mthupi. Mwanjira ina Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse. Chinamkomera ndani? Atate. Pamene Yesu Khristu amabadwa kuchokera mwa iye, Yesu Khristu ali ndi chidzalo chonse cha umulungu mthupi mwake, ndipo pamene anali pa dziko lino lapansi tiona nawo kuti no anali ndi umulungu wonse, chidzalo cha umulungu wonse, moyo wa umulungu unali mwa iye. Now tikamafotokoza kuti Yesu Khristu anali pa dziko lapansi, anali ndi chidzalo cha umulungu mthupi, zikutanthauza kuti chani? Tikufunika timvetsetse kuti tikamakamba za umulungu pali mfundo zitatu zimene zimathandiza kumvetsa umulungu. Lucifer ndi angelo anawukira Mulungu, anayiwala nano ubwino wa makomedwe awo, khalidwe lawo limachokera mwa Mulungu. Ndifuna titambasule pamene papa. Tikamakamba za umulungu, anthu ambiri amakamba za mphamvu, Ati munthu amene ali ndi umulungu afunika azidziwa zonse, akhale ndi mphamvu zonse, Na amenewo ndi ma attributes chabe. Tiye tingofunsa mafunso awiri. Tikamakamba za Lucifer ndi anthu, amene ali ndi mphamvu kwambiri ndani? Ndi Lucifer. Amene ali ndi nzeru kwambiri ndani? Ndi Lucifer. Mwanjira ina kukhala ndi nzeru sizikumpangisa munthu akakhale closer kapena chifupifupi ndi umulungu, kuti iye ma level ake ndi umulungu ali chifupifupi, ayi. Komano pali zinthu zina zimene zimamusiyanisa Mulungu ndi zinthu zonse. Mphamvu, kuzowa zonse ndi zinazo zotero zili ndi Mulungudi ndithu, komano izi si zimene zimamusiyanisa Mulungu. Tiye tione pamenepa Marko 10 verse 18. Ndipo Yesu anati kwa iye, "Unditcha ine wabwino bwanji? Palibe wabwino koma mmodzi, ndiye Mulungu." So mwanjira ina, Mulungu ndiye yekhayo amene wabwino. Safunika malamulo ena aliwonse, safunika kuzida china chilichonse. Mulungu yekha pa yekha ndi wabwino. Mwanjira ina, Lucifer anayamba kumaziona nzeru zake. Tikaona pa Ezekiel chapter 28 verse 18, ati anayipsa nzeru zake. Mwanjira ina, Lucifer mwana ndi wanzeru kwambiri, angokonza pang'ono nzeru zake zitafika pachani? Pa Mulungu. So tiona nawo kuti naye vuto lalikulu, koma naye walaona kuti no, iyeyo alibe umulungu, iyeyo ndi wolengedwa. Kuti akhale wabwino, Mulungu afunika mzimu wake ukhale mwa iye. Mulungu ndi wabwino, atalenga zonse anayika security imodzi yokha: mzimu wa Mulungu unali mu zonse zolengedwa. Ndipo pachifukwa kuti Mulungu ndi wabwino, zinthu zonse zolengedwa zimakhalanso zabwino chifukwa cha mzimu wakewo. Ukuona amenepe 104% akuti no, iye osakonda sazindikira Mulungu, chifukwa Mulungu ndiye chikondi. Mu universe onse amakondana, angelo onse amakondana pachiyambi chifukwa anali mzimu wa Mulungu, chifukwa Mulungu yekha ndiye chikondi. Ndiye pachifukwa Mulungu ndi chikondi, anayika security imeneyi, onse amadzazidwa ndi mzimu wake. Vumbulutso 15 verse 4: "Ndani adzakhala osaopa ndi osalemekeza dzina lanu, Ambuye? Chifukwa inu nokha muli woyera. Chifukwa mitundu yonse idzadza nidzalambira pamaso panu, popeza zolungama zanu zionesedwa." Mulungu yekha ndi wolenga. Vesi ikuyamba za kumwamba pamene angelo ndi anthu onse opulumutsidwa ali kumwamba, koma kuti Mulungu yekha ndi woyera. Funso: angelo ndi woyera? Anthu opulumutsidwa adzakhala woyera? Yankho ndi ayi. Mulungu yekha ndi amene ayotani? Woyera. Nanga chifukwa ndi kuti ayi? Chifukwa vesi ikuliululira kuti Mulungu yekha ndi woyera. Angelo ndi inu ndi ifeyo pamodzi tonse timakhala woyera chifukwa ndi mzimu wa Mulungu uli mkati mwa ndani? Mwa ifeyo. Kungochosa mzimuyo, tikhala anthu onse ochimwa. Ndiye pamenepa kumwamba angelo anachosedwa chifukwa tino anayiwala kuti no, ubwino wawo umachokera mwa Yesu Khristu. Mwanjira ina, Atate, tinaona kale mphunziro la mbuyomu mmene mwaona Trinity mchivumbulutso, anasanulira mzimu wake pandani? Pa Yesu Khristu mu nthawi za nthawi imene amabadwa. Ulemerero umenewu, tikaona pa Chivumbulutso chapter 17 verse 5, Yesu anapemphera nati, "Mundipase ulemerero umene nali nawo ndi inu dziko lisanakhale." Mwanjira ina, Yohane 17 verse 5 akutiululira ife onati no, Yesu Khristu ali ndi ulemereronso wa Atate, ali ndi mzimu wa Atate. Mwanjira ina, Yesu Khristu pamene akulenga zonse akutha kuzilenga ndi kupasa moyo ifati ali ndi moyo mwa iye yekha. Komanso mwanjira ina, mzimu wa Atate ukusanulira pa Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu akusanula mzimu pa anthu onse olengedwa. Tiona nawo kuti no, angelo ali ndi mzimu wa Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu, akuwapasa mzimu wake, akuwapasa moyo wa Mulungu umenewo, ndipo angelo akukhala abwino, angwiro. Komano pamene akuwukira, chikuchitika nchani? Mzimu wa Mulungu kuchosedwa, angelo aja akusanduka ziwanda zimene sizingachite chabwino china chilichonse. So tikupitiriza kuona ndithu umulungu unali mwa Yesu Khristu nthu. Yesu Khristu amene anali pa dziko lapansi, Baibulo kutiuza ife no, chobadwa choyera chidzatchedwa mwana wa Mulungu. Yesu Khristu anali ndi Mulungu, anali ndi moyo wa Mulungu umenewo tikukambawo. Tiyeni tione kuti atuno kumwamba kunali kukuyang'anira ndithu mkangano wakulu umenewo. Angelo anali akuyang'anisisa kuti mkangano umenewo utha motani. Ndi pachifukwa chimenecho, tiye tiwerengenso zimene ananena Emmanuel Angel Rodriguez, Angel Rodriguez, pokhuza za umwana wa Yesu Khristu, ochokera ku Biblical Research Institute. Ndaona tuno pokhuza za umulungu, mwanjira ina tione tikuona onano mwana anachokera kwa Atate, osati monga mwa njira ya kubadwa ayi, kapena kuti njira ya yachani, yachilengedwe kapena yachipulumutso, koma akuona kuti no, Atate ndi Mwana, chifanizo chimene chichi sichingakhale chongomveka mmene chikuchitikiramo, koma chikufunika chizimvesesedwa ndi ubale wa Atate ndi Mwana mu ubale wa chani? Wa umulungu. Ndi anawo tino mwana si mwana mwachibadwidwe imene timamvesesera, kapena kuti ino si mwana weniweni wa Atate iyayi. Mwana wobadwa amakhala ndi chiyambi, koma mu Mulungu mwana ndi wamuyaya. Ndiye tikamakamba za mwana, tikukamba za ziphiphiriso kapena kuti no, nthano. Pamene tikuchikamba chinthuchi kukhuza za umulungu, mwanjira ina akulu akukana kuti no, Yesu Khristu ndi mwana adi weniweni. Akukamba kuti Baibulo ikamakana Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, izizi nzaboza, angogwiritsa ntchito ziphiphiriso kapena ma parables. So zimene akukamba zimezi akulu amenewa amene ali Adventist Biblical Research Institute, ndipo mpingo wonse umakhulupirira zimenezi. Koma tiye tionene pamenepa Genesis chapter 2 verse 22 23 akutifotokozera kunena kuti pamenepa Genesis 2 verse 22 akunati, "Ndipo nthitiyo anayichosa Yehova Mulungu mwa Adamu, anayipanga mkazi, ndipo ananka naye kwa Adamu." 23 Ndipo anati Adamu, "Uyu tsopano ndiye fupa la mafupa anga ndi mnofu wa mnofu wanga, ndipo adzatchedwa mkazi, chifukwa anamtenga mwa mwamunayo." Mwanjira ina tikamaona za Adamu ndi Hava, analengedwa chifanizo cha Mulungu, anamulengedwa ndi Adamu kenako Hava. Tinaona kale nkhani ya Adamu ndi Hava ndi utatu wa Mulungu, na kuti no, Adamu amayimirira chifanizo cha Mulungu ndi mkazi wake, kuti no, monga Khristu anatuluka kuchoka mwa Mulungu, Hava anatuluka kuchokanso mwa ndani? Mwa Adamu, kuti angelo akathe kumvetsetsa chinthu chimenechi. Ndipo tikamaona chilengedwe cha dziko lapansi, chinense chimapanga monga mwa mtundu wake. Tikamaona za zipaso, zimabala monga mwa mtundu wake, chinense chimapanga monga mwa mtundu wake. Tiye tionene pamenepa akamakamba za From Heaven with Love, buku imeneyi, page 355 paragraph 1, anena kuti, "Ndipo kwa mawu a mpulumutsiyo ukhulupirira iwe?" Marita anayankha, "Inde Ambuye, ndikhulupirira inu ndinu mwana wa Mulungu, ine ndikhulupirira kuti inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu amene adza pa dziko lapansi." Iye anavomereza mwachikhulupiriro mu Mulungu wake ndipo chitsimikizo kuti atha kukwanisa kupanga zimene iye anafotokoza kuti atha kuchita. Mwanjira ina Yesu Khristu pokamba ndi Marita anamufunsa kuti, "Kodi ukhulupirira ine ichi?" Iye anavomereza kuti, "Inde, ndikhulupirira kuti ndinu mwana wa Mulungu." Mwanjira ina pomufunsa kuti nakhulupirira kuti Yesu Khristu atha kuukitsa, iyeyo ndikuuka ndi moyo, anafunsa kuti, "Ukukhulupirira ichi?" Mwanjira ina pamene akamba za kuuka ndi moyo, akamba za umulungu wake. Marita anavomereza kuti, "Ndikhulupirira kuti ndinu mwana wa ndani? Wa Mulungu." Mwanjira ina umulungu wa Yesu Khristu ukusamira pa umwana wake. Ungochosa umwana wake, ndiye titachosanso umulungu wake. Ndi zimene Lucifer amafuna kupanga ali kuti ali kumwamba, koma sizinatheke yayi. Koma tikamakamba za J.R. Hoffman amene anali ndithu mtumiki wa Seventh Day Adventist mu zaka zimenezi za 1982, analemba mu Ministry Magazine kunena kuti mawu akuti mwana ndi title chabe imene ikukambira za kubwera kwa Yesu Khristu pa dziko lapansi pano, koma sili kukamba za amene Yesu analili mu nthawi zamuyaya. Ndipo malemba onse a Chipangano Chakale amene amakamba za mwana wake amakhala kukamba kudikira kukamba za Yesu Khristu pamene amabadwa mu Bethlehem incarnation. So ma-Adventist akukana kuti Yesu Khristu sanabadwe mu nthawi za nthawi, akuvomera kuti anangobadwa mu Bethlehem basi. Koma tiona mu phunziro tikamaona mafunso, kuyankha mafunso okhuza ovuta okhuza Trinity, tiona nawo kuti Yesu Khristu anabadwadi mu nthawi za nthawi kuchokera m'Bible. Tiona nditionanso kuti Yesu Khristu anabadwadi mu Bethlehem, ndipo pamene amaukitsidwanso ndithu anali ndithu akuukitsidwa kapena akulandiranso moyo kapena akubadwa womaliza ngati katatu mukulera chimodzi. So izi zili m'Bible ndithu ndipo tiziona. Ndiye tikuona nawo tino ife One True God tikamalalika uthenga, anthu ambiri amaonda kuti panga accuse monga ino anapangira accuse ma Adventist. Tone tiwerenge pamene pa Review and Herald, December 5 1893, zinachitika motani? Akuti mphunzitsi wa ku sukulu wina kumeneko amasusana ndi choonadi, ndipo ananena kwa anthu kunena kuti anthu a Seventh Day Adventist samakhulupirira mu Mulungu wa Yesu Khristu. Ndi akupitiriza kunena kuti no, munthu ameneyu samaziwa chimene chikhulupiriro chathu pa nkhani chili, koma sitinamusiye mu umbuli wake yayi. Tinamuwuza nando palibe anthu pa dziko lapansi pano amagwirisisa choonadi cha kupezeka kwa Yesu Khristu mu nthawi za nthawi koposa ma Seventh Day Adventist. So mwanjira ina ma Adventist amakhulupirira ndithu Christ pre-existence, kuti Yesu Khristu anapezeka bwanji. Yesu Khristu ndi wamuyaya, anabadwa kwa Mulungu mwamuyaya pachiyambi. Timakhulupirira kuti Yesu Khristu ali ndi Mulungu wonse. Ndi ifeyo chimene chichi ngakhale ma Adventist akale amasusidwa. Tiona tikamaona mbiri ya mapioneers, anthu ambiri amapanganso accuse, kuwanena kuti akunena Yesu Khristu ndi olengedwa. Icho chimene ma Trinitarians amachikonda kwambiri. Chifanano tikamaona cholengedwa sichikapembedzedwe yayi. Ndi ma Trinitarians amakonda kunamizira zimenezozo, amakonda kunama pa nkhani. Tinene mwatchutchutchu, amanama chifukwa chani? Chifukwa chinawo kuti no akangopeza vesi inenso yokamba za Mulungu wake, imakhala ngati iyo ndeti awina argument iyo, ndeti no ationesa ndife aboza. Koma listen, ife timakhulupirira kotheratu umulungu wa Yesu Khristu, ndipo tikaona maumboni onse okamba za umulungu wa Yesu Khristu, amasonyeza za umwana wake nthawi zonse. Mukuona pamenepa? So izi nchopesa chisoni chimene dziko lapansi lafika lero, kuti ma Adventist akukana choonadi monga ngati mmene anthuwa amene amasusa choonadi amakanira. Ndeto tipitiriza amenepa kuona ndithu James White akuti chani. Tionanso tikamaona mukalata ya James White. James White sanakhulupirire Trinity ya mtundu ina uliwonse. Ino neni bodza la mkunguniza. James White in Review and Herald, June 6 1871, akuti chani? Ife sitikukana umulungu wa Yesu Khristu. Timasangalala ndi kupereka ndithu kotheratu zonse zimene zimaonesa m'malemba ndi kukwezeka kuti ndi mwana wa Mulungu. Mwanjira ina, monga ngati imene inena Bible ndi Ellen White, James White amene anali mwamuna ake a Ellen White akunena kuti no sitikukana umulungu wa Yesu Khristu. Ndimuone pamenepo akuonesesa akunena kuti umulungu wa Yesu Khristu kulumikizana ndi chani? Ndi umwana wake. So zinthu ziwiri simungazilekanise ya. Mukangochosa mwana wa Mulungu, mwachosa Yesu Khristu umulungu wake. Ndete tipizeni Selected Messages, volume 1, page 247, paragraph 2, akunena kuti chani? Pamene mawu a Mulungu akukamba za munthu wake wa Yesu Khristu pa dziko lapansi pano, ukukambanso momveka bwino za kupezeka kwake mu nthawi za nthawi. Mawu a Mulungu analipo monga ngati wa Mulungu wapadera, inde angakhale mwana wa Mulungu wamuyaya. Mwa ichi panali mgwirizano ndi umodzi ndi Atate. So enera kunena very clear za umulungu wa Yesu Khristu monga mwana wa Mulungu wamuyaya. So ichi ndi chapadera chimene chipezanso pa Miyambo 8 verse 22, makamaka verse 23, pamene akuti no, "I will set up from everlasting, in the beginning." So ichi nchachikulu. Mu nthawi za nthawi, pachiyambipo, Yesu Khristu anakhala mwana wa Mulungu wamuyaya. So Ellen White sakususana ndi mfundozi. Tikamona amenepa From Heaven with Love, page 512, paragraph 1, ati no potsekera zinthu zimene zinachitika pa tsiku lopachikidwa iye, panabwera ndithu mboni yatsopano imene inachitira umboni umulungu wa Yesu Khristu. Pamene mpulumutsi wathu amalira ndi kufuwula, panamva mawu ena akunena, "Indedi uyu anali mwana wa Mulungu." Mateyu 24, 27 verse yake ya 54. Apapa chimandisangalatsa ndipo chimandipangisa mwinanso ndidumphe, ndikuwe. Ino ataona kuti no mene Yesu Khristu amapachikidwa, mene amafa ndikulira kuti no, "Mulungu wanga, Mulungu wanga, mwandisiyiranji?" Koma ndikuzapeza kuti Yesu Khristu akunena beno, "Iyayi, mwa inu ndipereka chani? Mzimu wanga." So zoti ngakhale walekedwa, sakulola kuti iye alekane ndi Mulungu, akuperekabe moyo wake kwa Mulungu. Ndiye akuti no panabwera wina ana amene anaperekera umboni za umulungu wake. Ndi ana ameneyo mkulu uja amene anali msilikali anati no ndithudi uyu anali mwana wa Mulungu. Mwanjena Ellen White ali clear unati no kungonati Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, ndiyoti mwachitira umboni za umulungu wake. Ichi chinde ndi chimene chilidi muzolembera za Ellen White, koma makoti ngati ameneyo anthu samafuna kuwatani, kuwatulusa. Desire of Ages, page 536, paragraph 2, yani ndipo anakwira ndi mawu akulu, "Lazaro, tuluka!" Ndipo mawu ake amene anali oveka anakaboleza ndithu kukafika m'makutu a iye amene anali akufa. Ndipo pamene akuyankhula, umulungu wake unaonekera mu munthu wake, ndipo nkhope yake inawala ndi ulemerero wa Mulungu, ndipo anthu anayamba kuona ndithu kuti ichi ndi chitsimikizo cha mphamvu yake. Diso lonse linayang'anisisa pakutuluka pa manda amenewa. Khutu lense linafuna kuti limve kodi pali ndithu chimene chingachitike, ndipo anthu anali ndi chidwi chochitisa kaso. Onse amafuna aone Yesu. La pa umulungu wa Yesu Khristu. Ndipo kodi umboni upereka kukafotokozera, umboni upezeka umene utafotokozera tino iyeyo ndi mwana wa Mulungu, kapena zonse ziwonongeka ndipo chiyembekezo chimenechi chikhala chaboza? Mwanjira ina ati pamene Yesu Khristu ananena tino, "Lazaro, tuluka," ati inali yeso pa umulungu wake. Pa umulungu wake utiyo? Iyeyo pamene amanati iye ndi mwana wa ndani? Wa Mulungu. Mwanjira ina Ellen White akufotokozana tino pamene Yesu akunena tino iye ndi mwana wa Mulungu, izizi zikuoneseratu kotheratu kuti iyeyo ndithu ndi mwana wa ndani? Wa Mulungu. Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Mwanjira ina, ngati ali mwana wa Mulungu, ndithu Yesu Khristu ali ndi umulungu wonse. So ichichi ndi chinthu chimene tinakhala kubwereza kawiri kawiri. Desire of Ages, page 770, page 770, paragraph 4, akuti nyanja inadziwa mawu ake ndikumvera iye pamene analamula. Nthenda ndi imfa zinadziwa ulamuliro wake ndipo zinagonjera kwa iye monga ngati mkulu wawo. Dzuwa linadziwa iye, ndipo poona iye akufa linabisa nkhope yake ndi kuwala kwake. Miyala inamudziwa iye ndipo inachita mantha ndi kugumuka pamene analira. Chilengedwe chonse chinamudziwa Yesu ndipo chinachitira umboni za umulungu wake, koma ansembe ndi olamulira sanadziwe kuti iye ndi mwana wa Mulungu. So akuluakulu, apapa sizofunikanso ndemanga. Ndithu Ellen White anakhulupirira kotheratu Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Tikamawerenga buku imene SJ, page 116, paragraph 2, kuti yani Mpulumutsiyo sanakane ndithu cholinga chake pa dziko lapansi pokamba ubale wake umene unalipo ndi Atate. Iyeyo amene anakhala chete pamene amanyozedwa ndi kutonzedwa, koma anayankhula momveka bwino ndi mosaphiphirisa pamene ntchito yake kapena umwana wake unayitanidwa ndi kufunsidwa. Tisayiwale natuno wansembe anafunsa, "Utiuze momveka bwino, kodi ndiwe mwana awamkulukulu?" Yesu ananena chani? "Mwanena choncho." Kenako chinachitika chani? Yesu anaphedwa. Pa zonse zaboza zimene zimakambidwa, zonse zinali ma side issues, zonse zopanda ntchito, Yesu sanayankhe, koma kungofunsa tino, "Iwe kodi ndiwe ndi mwana wamkulukulu?" Ananena kuti yani? "Mwanena choncho." Mwa njira ina anavomera, ndipo izi zinapangitsa kuti aphedwe. Yesu anaphedwa chifukwa anavomera kuti iye ndi mwana wa Mulungu. So nkhani iyi ndiyofunika kwambiri, yayikulu kuposanso china chilichonse. Mafuna tiwerenge mavesi awa, 2 Petro chapter 1 verse 16. Ndiwerenga mavesi awa chifukwa yani? Chifukwa chena kuti anthu ambiri tikamakamba kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, amanati, "Ayi, muchepesa mwana, mukuchepesa mwana wa Mulungu. Iyeyo ndi Mulungu mwana. Ngati muchepesa Yesu Khristu, ndikuti mukana umulungu wake." Taona kale zimene zaboza. Komano kodi tikamanati Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, tikumuchepesadi? Tiye tione pamenepa, 2 Petro 1 verse 16 mpaka 18, akuti chani? Verse 16: Pakuti sitinasata miyambi yachabe pamene tinakudziwisani mphamvu ndi maonekedwe a Ambuye wathu Yesu Khristu, koma tinapenya maso ukulu wake. So akuyamba za ukulu wake, akuti chani? 17: Pakuti analandira kwa Mulungu Atate ulemu ndi ulemerero pakumdzera iye mawu otere ochokera ku ulemerero waukulu, "Uyu ndi mwana wanga okondedwa amene ine ndikondwera naye." Mwanjira ina, munthu amene angamanene kuti no, Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu, tikuchepesa iye, iye ndi amene akuchepesa Mulungu. Ifati mawu awo Atate achokera ku ulemerero waukulu. Ulemerero waukulu kuti chani? Yesu ndi mwana wa Mulungu wokondedwa. Basi, nkhani yayikulu nditi ndimeneyoyo. Awo nde mawu akulu. Tiona ndino pa ubatizo wake pa Mateyu chapter 3, mawu amene anafika. Tikapitanso Mateyu chapter 17, mawu amene anafika. Mu Chipangano Chatsopano Mulungu wayankhula kawiri kokha, konseko kakutisimikizira ife umwana wa Yesu Khristu. Uwu ndi ulemu waukulu koposa china chilichonse. Vesi 10 akuti chani? Ndipo mawu awo ochokera kumwamba tidawamva ife pokhala pamodzi ndi iye mphiri lopatulika lija. So Petro akutsimikiza kuti pa Mariko chapter 9 pamene panafika mawu aja kuti, "Ni mwana wanga." So ali mu phiri mawu amene anafika. So mwanjira ina tikuthaona kuti Mulungu anasimikiziratu kuti Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Yemwe angakane ichi ndiye akukana Mulungu. Tiye timalizeni. Kodi cholinga chathu ndi chani? Yohane 6 verse 28 29 akuti chani? Verse 28: Pamenepo anati kwa ife, kwa iye, "Tichite chiyani kuti tichite ntchito za Mulungu?" 29: Yesu anayankha nati kwa iwo. Ntchito ya Mulungu ndi kuti mukakhulupirire iye amene iyeyo anamtuma. Mwanjira ina ndikufuna ndikuyitanireni inu: kodi muchita ntchito ya Mulungu? Kodi muchita ntchito ya Mulungu? Mumukhulupirira Yesu Khristu kuti iye ndi mwana wa Mulungu, kapena mukakhulupirira Satana amene anafunsa ati, "Kodi ndiwe mwana wa Mulungu?" Mukhulupirira yani? Ndikhulupirira tino uthenga wakudalisani. Ngati zili choncho, chonde tengani uthengawo mukagawenso kwa ena, ndikuwayitanira ena kuti akaonerere. Mulungu akudaliseni, Mulungu akusungeni. Amen.